Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav, vellezine hum muhsinun, qalallahu teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullah ve yagfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Sadaqallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar! Allahnıñ dinini kerekli kibi yaşatmaq ve ayaqta tutmaq içün eñ esas şart, Peyğamberniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, yolundan ketip, onıñ sünnetini yaşamaqtır. Çünki bu dinniñ canlı misali ve Yüce Qurannıñ tefsircisi olğan, alemlerge rahmet olıp yollanılğan Peyğamberimiz Muhammed Mustafadır, sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allahnıñ adamlardan ne istegenini eñ yahşı añlağan ve Qurannı baştan soñuna qadar yaşağan da Odır. Bunıñ içün bir yerde Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünneti kerekli kibi yaşanmay olsa, Allahnıñ dini de kerekli kibi yaşanmay demektir. Ayatımıznıñ bütün esaslarını kösterip, er işiñ çıqış yolunı köstergen Peyğamberniñ sünneti yaşanmasa, o yerni mıtlaqa başqa şeyler toldurır. Böyleliknen, yapılması kerek olğan bir sünnetniñ yerini yapılmaması kerek olğan bir bid'at, dinde olmağan ve yañı olğan, dinge ters kelgen bir areket toldurır. İmam Şafiy, rahimehullah, aytqanı kibi, bir bid'at bir sünnetni alıp keter, bir sünnetni yoq eter degendir. Ürmetli cemaat! Yaşağan sünnetniñ küçükligine ya da büyükligine baqmayıp, insanlarnıñ onı qabul etip etmeyceklerine kereginden ziyade diqqat bermeyip, er bir sünnetke hususiy şekilde yanaşıp, onı canlı tutmağa tırışmaq kerekmiz. Çünki ikmeti daa añlaşılmağan bir sünnetniñ ayattan çıqarılması doğru degildir. Keç ya da erte er bir sünnetniñ ikmeti, yani mudrosti, mudrosti, añlaşılıp, ögrenilip, ortağa çıqarılacaqtır. Kerçek musulman ise ikmetke degil, Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yoluna baqar, onıñ sözlerine qulaq asıp, itaat eter. Böylece em dünyada, em de ahirette bahtlıq qazanır. Elbette, bizler musulmanlar olaraq yapqan işimizni añlap, farqına varıp yapqanımızda o ibadet çoq daa farqlı bir boyut, farqlı bir derece qazanır. Onı da unutmamaq kerek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz bir hadis-i şerifinde böyle buyurğan, Kim menim sünnetimni canlı tutsa, meni sevgen demektir. Meni sevgen ise cennette mennen beraberdir demek, dep buyurğan Peyğamberimiz. Cennette Peyğambernen beraber olmağa istegen er kes, Bu ayet ve hadislerni qulaqlarına küpe etip, daima olarnı aqıllarında tutmaq kerektir. Em de bu bilgilerni evvelâ öz qorantalarından başlap, cemaatqa aşlatmağa tırışması kerek. Çünki ayatımızda atqan er adımımız sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir de bir sünnetinen bağlana bilir. Yuqlamağa nasıl yatsaq ve nasıl yuqlasaq, uyanğanımızda ne yapsaq ve ne aytsaq yahşı olur? Aşağanımızda nasıl aşasaq ve neler aytsaq faydalı olur? Qomşularnen, çeşit adamlarnen munasebetimiz nasıl olmalı? Ana ve babamızğa nisbeten nasıl olmaq kerekmiz? degen suallerge ve bir çoq başqa sualge cevaplarnı bizlerge Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, sünnet-i şerifi bere. Allahnıñ dini yaşanmağan yerge ise Allahnıñ yardımı ve sevgisi de kelmez, çünki Allah sevgisine alıp barğan yol Peyğamberniñ yolundan keçmektedir. Yüce Mevlâmız Quran-ı Kerimde bunı bizlerge şu şekilde aytıp añlatmaqtadır, Ayt, ey Muhammed, eger Allahnı kerçekten sevgen olsañız, maña tabi oluñız, Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın. Çünki Allah bağışlağan ve merhamet etkendir. Ali İmran suresi, 31-nci ayet-i kerime. Öyleyse, sayğılı musulmanlar, Yüce Allah cümlemizni evvelâ yolbaşçımız olğan Quran ve ekinci derece qaynağımız olğan Sünnet-i Şerifke sım-sıqı sarılğan ve bu eki büyük qaynağımızğa esaslanıp ömrüni tertiplegen ve oña köre yaşağan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmirîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâri şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiren ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. Yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâ ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un mucîbun da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ye'lemu mâ tesna'ûn. Sayğılı cemaat, cumañız hayırlı mubarek olsun. Bayramlarıñız da hayırlı mubarek olsun. Allah çoq bayramlarğa yetkizsin. Eki hususnı hatırlatmaq isteyim. Birincisi, Qurban bayramında bizler epimiz teşrik tekbirlerini ketiremiz. Farz namazdan soñ teşrik tekbirlerini ketirmege unutmañız, sayğılı cemaat. Ekinciden de, bir musulman qardaşımız Arabanen ketkende qaza keçirip ölgendir, adı Edem. Onı da dualarıñızda unutmañız, inşallah.